the witness of a married couple, To su Marko I Cincia. Marco and Cincia. Let us greet them with applause. Ja ću samo kratko reći. I will only briefly say a few sentences about how they met. Marko je bio zidar. Marco was Obadvoje iz Italije. a mason. U Brazilu. Even though they're both from Italy, they met in Brazil. Za napuštenu djecu. Cincia worked in the house for abandoned children. Odnosno, njegovi prijatelji su mi to rekli. Kad And Marco's friends told me that when he saw her, kako radi, kako voli djecu. how she was working, how she loved children, Rekao, he said, će biti moja supruga. this is going to be my wife. Ovdje pred nama oni imaju 4 djece. And here they're now in front of us. They have 4 children, and let us listen to their witness. Siamo felici di essere qui oggi con voi. We are happy to be here with you today. Sono felice di essere vivo. Sretan sam, I'm happy that I'm alive ja sam bio because I was dead. Ero perso, solo, drogato. bio sam izgubljen, I was lost, alone, an addict. Ladro. bio sam I lop. was a thief. Ai miei figli dico sempre che ero un pirata. Svojoj djeci I always tell my children that I was a pirate. Volevo diventare capo dei pirati. i želio I sam wanted to become šef the pirata. head of pirates. È andata a picco. Thanks be to God, my boat sank. Moj se brod potopio E sono stato abbracciato, tirato fuori dalle tenebre da una comunità eccezionale, da una suora eccezionale. i bio sam izvučen And I was pulled out of the darkness and embraced iz izuzetne by an exceptional zajednice. and most beautiful community Fatica a and rimanere. most exceptional nun. Bilo mi je jako teško izdržati. It was very difficult for me to Ho fatto molto stay in the community and to persevere. Bilo mi je jako It teško was very difficult for me ne drogi to say no to drugs però la that continually tempted me. sincera nei fratelli mi ha aiutato a rimanere. ali iskreno But sincere, real friendship of the brothers in the community da ostane. helped me to remain. Ho imparato delle cose semplicissime. U zajednici In the community, I learned simplest things. Una delle prime che ho imparato è stata dire grazie. One of the first things that I learned to do is to say thank you. bilo je reći hvala. Abbiamo dei metodi molto semplici ma molto concreti. Koristimo vrlo We are using very simple but concrete methods. Nel nostro refettorio a mezzogiorno si mangia, i ragazzi del servizio portano il piatto, I kada mi u Blagovalu And when in 12 sati u podne ručamo, the donose tanjur, te lo mettono davanti, stave when in the dining room we are eating, and the young man comes to bring you the plate. pre tebe. e se tu non If you say thank you, they'll put it in front of you. If you don't say thank you, they take it away. Ga vrate natrag. è una delle cose che dopo 3 giorni in comunità impari subito. A to je jedna od stvari koje This is one of the things that after 3 days in the community you learn first. Thank you. Dankeschön, in tutte le lingue. hvala na svim Thank you in all the languages. L'altra, impari a chiederti scusa, a chiedere scusa al fratello. I još jednu stvar Another thing naučimo that we learn is to ask for forgiveness pitati se bratu. Ecco, to our brothers, of our brothers. è più difficile. I da bi se to uspjelo, to je već malo teže. And to do this is a little more difficult. Dice, oggi d'averlo imparato questo, a chiedere scusa. Proprio stamattina mi è servito. I sretan sam I'm very happy because I have learned pitati drugoga da to bi ask for forgiveness. jutros poslužio. And this morning this also Gli insegnamenti was useful for me non servono solo a chi come me si è drogato. Jer ono because what we learn in the community is not something that only drug addict can use like I. Essere felici. to nam They are useful for us to become happy. Stamattina, prima di venire qui, abbiamo litigato. This morning before we came here, we fought. nas dvoje smo se posvađali. E nel pezzo di strada dalla nostra comunità a qui, I u jednom dijelu ceste And in one of the parts of the road between the community and here, silenzio. there was a silence. šutnja među nama. Eravamo in macchina insieme e non ci guardavamo. We were in the car together and we didn't look at each other. Gledali.
Siamo arrivati qui Došli smo We came here, e io ho solo sentito a un certo punto nelle preghiere questa parola: vieni Spirito Santo. i za vrijeme jutarnje molitve and during morning prayer, trenutku ja in sam a given moment, samo te riječi. I Duše sveti. heard the words, I pogledam "Come, Holy Spirit." I look at Cincia. Piangendo, ona je već naravno plakala. She was crying, gli ho detto scusami. I onda sam je rekao prosti. and I said to her, "Forgive me." Ti voglio bene. Volim te. I love you. Io per sposare Cinzia l'ho chiesto direttamente alla Madonna. Per sposare lei To marry alla Madonna. Cincia, I had to ask Our Lady directly. Izravno pitati. Ci siamo conosciuti in Brasile. Upoznali smo se u Brazilu. We came to know each other in Brazil. Cinzia vedendola servire e amare il prossimo, i bambini. I fell in love with her Kada sam je when I vidio saw kako her, je služila how she served her neighbor, the children. Ci insegna che prima di dire alla ragazza che siamo innamorati dobbiamo dirlo a lei. I budući da And since Elvira teaches us nego that djevojci koja nam se sviđa kaže before we tell the girl whom we like that we are in love with her, we first have to tell Sister Elvira that we are in love. Fatto così, l'ho detto a Elvira i učinio sam tako. And this is what I did. I said, Elvira, in un santuario in Brasile, in un rosario. Cinzia era davanti a me 3 file. I u jednoj crkvi, u jednom svetištu, in a little sanctuary in Brazil during the time of the Rosary, Cincia was 3 rows in front of me. Ginocchio, e lì ho detto a Elvira l'ho già chiesto, adesso devo chiederlo. I was kneeling down, and I said, I already asked Elvira, but now I have to ask you, Blessed Mother. i molio i rekao sam u sebi, već sam pitao Elviru, a sad tebe trebam, Gospe, pitati. E l'ho chiesto in ginocchio a Maria e in dialetto gliel'ho chiesto. Kneeling down on my knees, and in my E gliel'ho fatto dialect, I asked, bene perché non sbagliasse. Rečao sam, in my dialect, as I was kneeling, I pointed to Cincia 3 rows in front, and I said, Blessed Mother, Quella lì proprio i rekao sam Gospi I said to Our Lady, u svom dijalektu, in my dialect, želim oženiti I want to marry this one here, and I pointed at her with my index finger to make sure that she knew who I meant. That one there. oggi siamo una famiglia della Cenacolo. i da Today we are a family in Cenacolo. Siamo una famiglia felice. We are a happy family. koja je sretna. E da noi sono arrivati poi prima lui, Daniele, I od je nas arrivato dvoje Francesco. najprije And from the two of us, we had the firstborn Daniel, then Francesco. ricordo benissimo ad ogni parto, sjećam se dobro I remember very well at every birth. quando è nato Daniele, dopo un po' Cinzia ha detto faccio solo uno. i kad se rodilo prvo dijete. When the first I was born, Daniela, she said to me, Cincia, just one, it's enough to have one. Dopo un po' è arrivato It's too painful. Then Francesco came. This is the last. Više ovo sve boli, ajde došao je još drugo dijete Francesco i rekla ovo je zadnje. Sì, io dicevo sì, e A poi è ja sam arrivata govorio, Aurora. I said, yes. a onda je došla Aurora, And then Aurora came. È veramente l'ultima. She says, Marco, this is really the last. sa zadnje. E poi è arrivata Chiara Maria And then Chiara Maria came. Marija, e mi ha detto anche questa è l'ultima. I said, even this one is the last. Poi non importa se non arriveranno più nel grembo e nella nostra famiglia, ci sentiamo una famiglia aperta. i zapravo nije važno But it's not important još roditi djece if other children are born through our womb. otvorena. We feel Questi giorni nella that we are a family that is open. chiama Giulia, Ovih dana je u našu kuću došla jedna In these days, there's a little girl who came to our house called Giulia. mi sono innamorato di questa bimba. zaljubio sam se u tu I fell in love with this little girl. Ieri parlavo col padre I jučer sam di Giulia. razgovarao s ocem Julie. Yesterday, I spoke to Giulia's father. Cammina bene, She's a girl that doesn't walk well. che non fa tante cose che fanno i bimbi che chiamiamo normali. She's a child that doesn't do many things that other children that we call normal do. Zovemo normalno. E lui mi raccontava quando la vedo con gli altri bambini che non riesce a fare quello che fanno gli altri.
I onda mi on priča And he told me kad that gleda svoju when he looks at his daughter s drugom djecom, kad ona ne uspije with the other children, što when drugi she's not able to do what other children are able to do, Mi ha detto, darei una gamba, darei un braccio, darei il cuore. i rekao je he said, I would give my leg, my arm, my heart. Non sono riuscito a dire niente in quel momento, ma poi ho pensato, gli stai già dando la gamba, U il tom cuore, trenutku- il braccio. I didn't say anything in that moment, but I said, u tom thought in my heart, nisam mogao ništa reći, ali you are already giving sjećao i mislio, ma your već arms, daješ joj srce. your legs, your heart. Non importa se qualcuno di noi non sa camminare bene, non sa parlare bene, non sa cantare bene. Nije važno It doesn't matter if some of us doesn't know how to walk well or speak well or sing well. Siamo tutti We are children of God. bellissimo. mi smo We are all made beautiful. stvoreni, smo sačinjeni na izvanredan način. We are made in an exceptional way. We are most beautiful inside. Ieri sono corso a confessarmi, Jučer sam se trčao ispovjediti. Yesterday I ran to confess devo essere puliti dentro, ero how beautiful it is to be clean inside. cieco, ero io. It was I who was blind. It was I who was deaf before my confession. Sam se osjećao šepav, slijep. I felt lame. Belli e bravi perché sappiamo ballare. We are not beautiful and good because we know how to speak or dance or sing. Zato jer znamo pričati, pjevati, svirati. Siamo belli perché siamo dei gran peccatori. We are beautiful Possiamo confessare. because we are great sinners and we are able to confess. A možemo se E ispovjediti. meno male che c'erano una fila di sacerdoti I hvala finita. Bogu da je bilo And thanks be to God that there was a huge row of priests who were confessing. Per confessarmi. Stao sam u red ispred jednog svećenika I stood in a row in front of a Korean priest. Sbagliato, ho dovuto rifar fila. i nakon što sam It was the wrong line. When it was my turn, I thought I made a mistake and I had to go back in line again. Dio che mi ha abbracciato. ja sam u zajednici susreo Boga In the community, I encountered God who embraced me. i zagrlio He embraced me when I was dirty. i danas sam još to uvijek. And I'm still this today, but I want to be clean. Grazie. Thank you. Ma non mi vergogno così di sentire parlare Marco anche quando racconta I'm not ashamed. della nostra famiglia. Ne stidim se kad I'm slušam not ashamed when I hear Marco speaking about things that are Perché io sono private in our family. e 4 figli, non avrei mai immaginato di poterli fare. jer ja sam jedinica u obitelji. I am an only child, and I couldn't even imagine that I could give birth to 4 children. La umanità rimane sempre, non è stata cancellata. Moja And ljudska my humanity remains. It wasn't cancelled out. Però ho incontrato Gesù e Gesù mi dà la forza per affrontare tutto. ali sam But Jesus gives me the strength. Him who I met gives me the strength to do everything. Altro parto, anche 2, 3, non lo so. i dakle mogla bi još jednom roditi dva. So I could give another child, even 2 or 3, I don't know. Siamo noi alla fine che facciamo le cose. Jer nakon Because in the end, we are not the ones who do things. Sempre mi stupisco quando guardo dietro di me la mia vita, anche i miei sbagli, i miei peccati. uvijek sam nekako And I always am gledam unazad in awe when I look back at my life, at my mistakes, my sins. Davvero quante meraviglie il Signore ha fatto e continua a fare. uistinu Truly, how many marvels does the Lord do and continues to do? Stupisco, penso che non so il dolore, la tristezza più grande che io posso dare al Signore forse adesso i mislim da je And I'm amazed. tuga koju ja mogu dati And gospodinu I think that the sorrow that I can give to the Lord, the greatest one that I have now, così come fosse la prima volta di avere un po' paura forse. i kao da je ta zapravo kao da je to sve prvi as if that is still for the first time, as if I'm afraid. Davvero avrei 1000 situazioni in cui posso testimoniare concretamente che la fedeltà del Signore è grande e non ci lascia mai da soli. ali imam tisuću But I have thousands of situations which I could describe sigurnost Božja in which faithfulness of God is so great and never leaves us alone. Una ragazza così da sola in comunità mi ha sempre stupito, ma entusiasmato, avevo un desiderio grande di essere audace, pronta, attenta, di partire sempre.
Kad sam bila kao djevojka sama u zajednici, uvijek When I was alone in the community as a girl, I was always enthused by the idea to be ready, to be enthusiastic, to go forward. Non so, mi sono un po' impaurita perché sono arrivati i figli, allora ho cominciato a pensare anche a loro, al loro futuro, ma sbagliavo. i kad sam se But when we became married, the children came. And then again, I started to feel the fear, thinking about their futures. And this is what I made a mistake in. Come il Signore ha pensato a me, penserà anche a loro, ne sono sicura, e dopo di loro a tutti, a tutta l'umanità. i kao što je Gospodin Because as the Lord thinks about me, He will also think about my children and on Allora ogni giorno chiedo whole humanity. fammi perdere quell'audacia, quella voglia di vivere, di saltare, di gioire, anche se divento vecchia, ho 41 anni, ma non I importa, io salto, canto. svaki dan tražim od Gospodina da me And every day I ask the Lord not to abandon me. That joy, the desire to have joy, to jump, to live may never leave me, even though I'm getting to be in my 40s. Perdere la giovinezza del mio cuore, non voglio Because I don't want to lose the youth of my heart. che ho incontrato I don't want to lose the beauty that I've received in community. della vita, me la intacchi. I don't want life iako dakle to take away this treasure from me. ja ne želim izgubiti tu mladost u srcu, ne želim da stvari koje dolaze izvana iz I don't want things that come from the outside to enter within me. Avete sentito, anche noi viviamo in comunità, ma la nostra vita quotidiana è anche piena di As you have heard, di tentazioni. we live in a community, but our daily life is also full of temptations and provocations. svakodnevnica je puna provokacija, kušnji, napasti. Però ecco, ringrazio davvero la comunità che ci ha insegnato anche come famiglia, But thanks to the community, Zahvaljujem zajednici we have been taught also as a family to pray i kao obitelj zajedno. perché stamattina together. abbiamo litigato, poi io pensavo ma come faccio adesso ad andare lì e essere arrabbiata con lui? Cioè, I evo kao što je Marko rekao jutro, As Marco said, this morning we had a fight, and I thought, my God, how am I going to go there and speak when I'm angry at him? devo trovare un modo per chiedergli scusa, poi era un po' difficile. i rekla sam sebi moram I said to myself, if I have to find a way to ask for forgiveness, but it was difficult. Allora ho approfittato del canto prima, l'ho abbracciato. i onda sam iskoristila prigodu So I used the opportunity pjesme i zagrla. of the first song and I embraced him. Servono tante parole, basta un gesto. Jer na koncu And in the end, so many words are not necessary. Sometimes it's enough to have a gesture. E subito si può ricominciare, la bellezza del And nostro immediately we can begin again. The beauty of our God is that He gives us to begin again. iz početka. To je upravo ljepota našega Boga, da se uvijek može početi odmah, iz početka. That we can begin immediately again, from the beginning. dono, davvero un piccolo desiderio di ricominciare, subito ritorna quella gioia, quella voglia di And vivere davvero, di stare with that, Zapravo samo malo te želje we just a little bit of the desire to start from the beginning, to ask for forgiveness, dobro zajedno i uraditi. is the beginning to live again in joy and together. di tornare a casa e poter vivere, credere davvero di vivere tutto quello che state vivendo qui oggi. I zaista u srcu vam želim da And really, my heart, I want you to run back to your homes, that you may be able to live that, ovdje živite. what you live here today. Signore con noi tutti i giorni fino alla fine del mondo. Jer Gospodin je doista Because the Lord truly is with us every day to the ends of the world. hvala. Ah, thank you.